pero eso es cobertura. cobertura. Y luego escopeta, francotirador, güey. Lo básico es ver. Sí, creo que es más fácil que tú lo vayas a poner. Se me va a ir el perro. ¿Qué especifica? Nomás viene un código, no es hoja de teclado. Ah, ok. Está marcando números porque está grabando. Ok, ¿ustedes son de cráneo? ZB1, ¿qué dices? ZB1 Jumbo. Igual en un si traen para el más te lo llevas, ¿no? En dinero para los que tú lo tengas nada más. ¿Saben cuánto cuesta cada contrato? No hemos comprado. Si tiene dinero, puedes ir a comprar render. Sí, pero vamos a tener que guardar las tarjetas de ventana. Hemos encontrado como 600 ¿Cuánto cuesta cada contrato? Ahí está el Vamos a avanzar nosotros. Queda este blanco solo. Hay que avanzar entonces. Podemos ir derecho o rodear por allá, por la derecha de la edificación. Por eso allá. Vamos derecho. Rayback, ¿nos pegamos allá o avanzamos por acá? ¿Esto es tu base? Ah, vente. Ok, hay que cruzar. Vigila, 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 vigila al frente. Rayback va a ir para la derecha, dijo. Reno, ustedes toman a la izquierda. Vente. ¿Ves la siguiente cobertura? Entra, entra, entra. Entra, entra, sigue arriba. Arriba, arriba, arriba. ¿Puedes tirar desde ahí? No, está muy lejos. Busquen posiciones aquí adelante entonces. Posiciónate de este lado, sí. Sean discretos, ocúltense, disparen y ocúltense.
Vale. Se mueven, los pierdo, los perdí. Me posiciono. Tú dices. Los veo. Dispara, dispara. Muévete, muévete. Me disparan, me suprimen. Casi, casi, casi. Cargando. ¿Eh? ¿Qué? No veo eso. ¿Cortesía de qué? Si nos siguen disparando. Y vas- Seguro no lo veo. Me están tirando puros. Puedo sentir todo rebotar, ¿eh? Seguro es que no lo veo. Se zafó. Seguro atrás que no lo van a subir. Sí, sí, sí. Tiran bien puto duro sus madres, hasta acá llegan. Cuidado arriba, agáchate. Tiran por la izquierda, por la izquierda. ¿Tienes trapo rojo? Póntelo. Seco. Nos disparan Rangers por atrás. No, ayúdame. No puedo, es respawn. No, por eso. No, pero ellos, si son del equipo contrario, sí pueden ellos.
Es la única mujer en ETA, de hecho. Cuenta tu tiempo, ¿cuánto vas? 2 minutos. ¿Qué ves, Zamora? Zamorano. Muerto. Ya están muertos todos. Di cortesía, la última cortesía que di. Hit. De seguro me sacó un bope. Nada más son 5 y te vas y respawnea. Voy. Sigue el juego. Sí, pero ahorita de qué lado. ¿Cómo? El camino para allá. ¿Hay que empezar? Sí, porque esto no lo dejaron salir. Para que esté más movido. Entonces, ¿qué hacemos? Porque ahí, ¿Vas a empezar por aquí? ahí está mi tropa. Ahí está mi tropa. ¿Quieres que le demos de frente? Porque ellos no se pasan por este pasillo. No se pueden pasar por este pasillo, ¿eh? ¿Pueden pasar? Sí, pueden pasar. ¿Qué vas a comprar? ¿Te compro la nueva del ¿Quién está ahí arriba? ¿Dónde está arriba? No lo encontré, güey. Nos dijeron que nos moviéramos hacia atrás, pero todavía no, apenas se salieron. Sí, van a volver a hacer, así que regrúpense. ¿Traes otra réplica tú, güey? Yo se la presté a... Entonces, ¿qué hay que hacer? Los van a revivir, güey. Que nos lo chingamos a todos, hay que buscar todas las cartas, los todos. Chingamos a todos. Pues los PMC de nosotros los iban a revivir, güey. Que otra vez, somos cabrones. Ah, pues que son muy campers, güey. Mira, ahí vienen. ¡Ey! ¡De frente! Vamos a cubrirnos, güey. Civiles, güey, somos civiles también. Ah, sí. Cuidado, ojo aquí. Están teniendo mal, güey. Regrésense, lo voy a ¿Qué? decir, lo voy a decir, lo voy a decir. Regrésense. Jenny, aquí hay personas. Tengan cuidado, no traen protección.